Tutti ho presenza di queste mie... beh... Ma me, così si svegliano... Ma fai bene... Te l'ho detto, finita questa cosa qua... C'è un maschone, dai, andiamo avanti... In qualche maniera... Ho fatto il passo... Io, certo... Vuoi un passo in regalo? No, ce l'ho già... Ah, bravo... Sì, ma tanto non te lo regalavo... Eh, forse... Grande chido... Grande chido... Eh... La tua schiena è mica pro? È da 3 yard era... È da 3 yard... Vedo, vedo... Vabbè... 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 Nooo... Vadi, Marino... Grazie delle sub, Marino... Vabbè... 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 No, bazzino no... Cos'è l'oro nero? Cos'è l'oro nero... Ah Ah E' una mace Ancora non puoi mettere veloci le giampe e mettere veloci le giampe le mettono veloci a marino ci sono le giampe ok c'è gente qualche fight non puoi mettere veloci le giampe non c'è nessuno non c'è nessuno non c'è nessuno non c'è nessuno A me un poco Vai A me poco Mi dice no Mi ha detto spendo guarda Quanto hai giocato oggi? Neanche un'ora Non è così Mi bruciano gli occhi La televisione è troppo alta Di luminosità Magari Magari sei stanco Ci vedi poco A me viene Perché io non ci vedo Parco 0 C104 Io ci vedo poco da lontano Se sto molto da Davanti allo schermo non riesco Non riesco a cosare Comunque ti si sente qua Claudio e ProTervo E' un bostorno E' un bostorno E' un bostorno E' un bostorno Bello vogliono Bello vogliono Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che cazzo fanno esser qua? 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 Che cazzo fanno? Che cazzo fanno? Che cazzo fanno? Che cazzo fanno esser qua? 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 Che cazzo fanno? Che cazzo fanno esser qua? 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 Ah ma ci sono ancora le case Oh mio Sono barco 48, 24 shield Sì Grazie a tutti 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 Grazie a tutti